الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الكون ابتهاجا بوجود المصطفى حمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يغلى المساني فازا كل يوم غرات واستبيئوا بجمال فقى في حسني تفرج يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك البشرى بسعد المستمر ليس يفات حيث أوتينا عطاء جمال فحرا مؤبا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولربكم حمد جل يحصره العاد إذ حبانا في وجود المصطفى هادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
ربي بلغنا بجاهي في جواري خير مكان يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاة الله عليك صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك القلوب تهاجى في وجود المصطفى حمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يغلى المساني فازق اليوم غرات واستضيئوا بجمال فق في حسني تفرج يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك البشرى
Rabbi ballighna bijahi bijiwari khaira makan ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Tolong diangkat flashnya nggih. Ayo bareng-bareng semangat baca sholawat Jibril. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rasulullah, ya Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi. Kita semua berkumpul untuk mencintai panjenengan ya Rasulullah. Kita semua yang berkumpul di sini umatmu ya Rasulullah, ya Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Jamaahnya itu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah. Subhanak la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sedaya bolo-bolo Sabilit Taubah yang alhamdulillah malam ini pada hadir untuk mengikuti Maulid Akbar yang diadakan oleh Mas Ikdam dan teman-teman. Ingkang kawula mulyakaken Simbah Nyai, Mbah Nyai Lailatul Waridah lan sedaya para sesepuh, para bini sepuh, sedaya bolo-bolo ingkang sami teng inggil, milai para kiai, para tokoh, para pejabat, wonten polisi, wonten TNI, wonten para donatur, wonten sing kafir barang niku. Iki kak mulyane awakmu. Niku kanca kula ket cilik niku. Gak gelem-gelem login dengan alasan awake dhewe iki padha Gus, mek beda nabi. Kok iso beda nabi iki piye? Aku iki percaya mbek nabimu, awakmu iki gak percaya mbek nabiku. Badan niki kanca kula ket cilik bentuke nggih panggah ngoten niku. Lan kula yakin mboten nyumbang acara niki. Leres Gus, leres. Yakin kula. Lek modele tetep koyok zaman cik dadi kancaku mbiyen, jelas gak nyumbang. Dah. Lah iya apa gak? Lah. Alhamdulillah wonten dalu punika kula saged sareng-sareng estu kula niku wong salwangsul bercita-cita. Kula niku pengen dugi ting Sabilit Taubah, tapi mboten dalam rangka pengen ngisi, mboten. Saya itu hanya pengen merasakan sebetulnya bagaimana suasana, bagaimana perjuangan, bagaimana cara untuk menunjukkan rasa cintanya kepada majelis ini dengan kemudian berbondong-bondong, berdesakan, bahkan sampai noto tikar, noto sajadah, mengklaim tempat ini adalah milik keluarga ini dan lain sebagainya. Kalau pengen ngerasakne model ngoten niku. Karena siapa tahu hanya dengan kemudian kita berdesakan untuk mendekat terhadap orang yang kita cintai, yang kita anggap benar, yang kita anggap baik, kemudian menjadi satu catatan tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi kula niku pengen moro-moro teko, terus angger lungguh khususin ning isor wit sengon. Lah tenan, asli kuwi, asli ya. Aku ngerasa ngene ya. Bolo-bolo ST kuwi. Kula ngerti kula lek ST niku sebetulnya langsung ketemu betul itu tadi siang ketika saya perjalanan ke Surabaya. Ke arah Surabaya saya sempat bertemu dengan rombongannya Mas Ikdam, mungkin di sekitar selatan alun-alun. Kula dibisi kalih bolo-bolo nek niki rombongan Gus Ikdam Gus. Setelah masuk ke perempatan alun-alun niku, moro-moro enten rombongan bis-bis ngoten, on tulisane ST Nyel. Aku batin ya Allah. Luar biasa. Mugi-mugi estu-estu dipunakeni kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa tenan. Kula dhewe mboten nginten. Kula niku pun nate sakjane ngaji. Luar biasa. Mugi-mugi estu-estu dipunakeni kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Luar biasa tenan. Kula dhewe mboten nginten. Kula niku pun nate sakjane ngaji teng mriki niki. Mungkin beberapa tahun yang lalu sadurunge pandemi kula nate mriki niki keranten dipun timbali Bu Nyai. Kok cara gak diceluk Bu Nyai ngoten kula wegah kula. Astu, apa maneh sing nyeluk mek Mas Ikdam. Kancane Roni lho Pak, gak menghasilkan sama sekali ya. Belas. Tapi akhir-akhir gak delok Mas Ikdam mulai loman, mulai ganti iki mau yo dum-dum, wes berarti gak ketularan Roni. Aku wedi banget mergo wong kuwi gak bakal cedhek ambek pangeran. Bahkan cedhek ambek kaulane pangeran kalau punya watak modele koyo Roni bakhil ngoten niku. Lho saestu niku. Dawuh Mbah Nabi Isa, iki khusus Roni sing diakoni nabine iki malah Mbah Nabi Isa niku jelas konkret dawuh majabalallahu waliyan illa ala sakha wa husnil khuluq. Iki nabimu iku dawuh tidak ada satupun kekasih Tuhan yang kemudian punya watak kayak kamu bakhil begitu, nggak ada. Iki nabimu ki yang juga kita imani bersama, yang juga kita harapkan syafaat dan pertolongannya. Aku wis gregeten aku. Buat wis gak nyapor ini berangilinya apa ya wis lah. Tapi muga-muga barokah maulid nang sabili taubah, muga-muga terus Roni terus malah pengen kayak sampean kabeh. Amin ono. Dongak nih gak ngamini bocah, bayar orang ngamini orang gak. Jan greget nih tenan. Alhamdulillah. Aja weten. Niku kok mboten bola kula mboten wani iki. Kanten niku kanca ket cilik to niku. Ket cilik. Wong dek ini yo gaya-gayanan, nyeluk bapak kula yo abah. Gaya-gayanan tenan dek. Jian, anak kiai kok model ngene. Lho tenan. Kula niku nate suatu ketika wonten acara iki sik mbahas Roni nae pegel jian ya. Suatu ketika ana acara apa aku lali. Gua ya gayanan dek. Celononan rawapi klambian takwa. Klambian koko niku lho, mboten jenengan Gus mboten. Mboten klambian enten klambi jenenge koko. Mboten namung jenengan tok koko niku. Ana gue klambi takwa, kopiahan tulisannya Nahdlatul Ulama. Batinku, aku batin tok jangkir. Ya iya batin tok. Bocah niku. Kita NU Gus. Aku batin jo umate mbah-yai ana semodele ngene iki la ilaha illallah. Dadi nek umate mbah-yai bahkan umate Mbah Kanjeng Nabi modele kaya apa istilah bocah-bocah jenenge? Garangan. Aku malah entuk anyar maneh niku. Pak Tato itu jenenge Apen. Awas Gus, banyak garangan wati. Iki apa neh? Ana santriwan, santri, ana garangan, bayah badanku iki ana badanku. Wis muga-muga kabeh entuk syafaate Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tenan. Maulid niki muga-muga estu dados tombo kagem kula lan panjenengan sedaya. Moga-moga semua permasalahan kita, rasa sedih, rasa sakit yang kita rasakan, kemudian kesulitan-kesulitan yang menghampiri kita, moga-moga bi barakatis shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam, moga-moga awake dhewe kabeh diparingi padang. Tenang mawon. Wong kula niku nggih. Kula niku ket mau niku sajane. Kula ket asar niku pun ngengken lari-lari. Iku WA-an niku Pak Tato niku. Aku gak usah tekan kono. Sebab aku kesel banget peng pindone. Lungguh bareng saudara Ikdam kuwi menghancurkan paradigma yang selama ini kita bangun. Jadi salah satunya itu. Jadi ada beberapa orang itu yang memang memiliki mental yang cukup, memiliki
kesiapan yang cukup untuk kemudian mendapatkan perlakuan-perlakuan model kaya awakmu ngono kuwi. Barokah bocah-bocah iku ngerti aku gara-gara saudara Ikdam. Penak-penake pedahan mau dibengoki wong. Lah iki sing selawas urip gak tahu aku. Gus. Mandek foto sik, Gus. Aku batin iki nek ora santri saudara Ikdam kene. Yung batinku. Sampai suatu ketika kula niku nate teng Wonogiri. Wonten acara napa nggih supe kula, nggih selawatan napa-napa supe kula. Niku ana bocah gawe kaos singlet ngono. Lanang nggih. Katokan cekak semire kuwi sing separo kuwi abang, semu coklat ngono. Patek jelas mergo rodok peteng. Numpak Tosa. Sak rombongan wis modele ngono kuwi kabeh. Diinggirne lah. Kanten kula badhe lewat niku diinggirne. Oh langsung, "Kos, aku santrimu, Bos." Bayo nyapati model ngene iki jelas suwi ya niku. Aduh gawe. Wis iki ben urusane saudara Ikdam iki, model ngene iki. Wis ora usah dadak iku sapa, omahe ndi? Kambek ngadi luwih ndine, gak usah, wis gak usah ngono tok ae. Semalah budrek kowe ngomalan. Dulu ada seorang ulama top namanya Bishr Al-Hafi. Kemudian beliau bertemu dengan santri modelnya kayak sampean ngene iki. Beliau cara redaksine Ata Bishron rojulun sakron. Satu ketika Kiai Bishr itu bertemu dengan laki-laki yang lagi mabuk berat. Kak dulu awakmu seneng ngarep iki ora patek mendepan. Ya cek kadang-kadang lah. Tapi ya kayak dawe Mas Ikdam mau hop. Ono santri mendem cetuk kiai, top kiai populer, kiai hebat namanya Bishr Al-Hafi. Faja'ala yuqabbiluhu. Kemudian aman Pak, bahagia malah ndredeg aku yan. Ndak apa-apa. Mbon diatasi dulu. Aman ya? Aman, oke. Tahu-tahu pemabuk tadi, tahu-tahu langsung meksa pengen sungkem ngambek Kiai Bishr. Dicucup sak nemen-nemen itu, bolak-balik lah cara awakmu. Dan itu wajar. Kadang ada beberapa orang kemudian mengatakan bahwa nyapo toh sungkem Kiai kok sampai koyok ngono. Sungkem wong salih kok sampai koyok ngono. Loh itu memang begitu. At-tamalluk itu kulluhu madzmum kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamalluk itu adalah satu ekspresi rasa cinta, rasa merendahkan diri yang melewati batas. Itu semuanya tidak baik kata Rasulullah illa fi talabil ilmi, kecuali babakan ngaji, Pak. Kecuali hubungan antara murid dan guru. Di luar itu semuanya nggak baik. Pakade cah mendem sadar nek iki kiai, dicucup tenan. Singkat cerita, kemudian ketika berpisah, falamma walla dzalika rajul tagharrat aina Bishr. Iki mumpung aku ciling. Falamma walla dzalika rajul tagharrat aina Bishr. Ketika kemudian laki-laki itu berpisah, pemabuk tadi itu memisahkan diri. Kamane cara awakmu wis ngedoh saka Mas Ikdam, tahu-tahu air mata Bishr Al-Hafi itu keluar dengan derasnya. Wa qal rajulun ahabba rajulan fillah ala khairin tawahhamahu. Ini ada seseorang mencintai orang lain karena Allah, hanya karena perasaan, hanya karena dugaan bahwa yang dia cintai adalah orang baik di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Jenengan
nganggep Mas Ikdam, nganggep kiai siapapun, kulo dan lain sebagainya, mesti nganggep iki wong apik, iki wong solih, iki kiai, iki gus tenan, iki wong ahli ibadah, iki wong ahli jamaah, iki wong ahli solawatan, iki wong ahli wiridan. Ala khairin tawahamahu, itu semua hanya dugaan sampean semua. Aslinya podo wae. Podo wae mek masalah awakmu dengan tataknya ngetok negaranganmu, sedangkan kita kemudian jaga diri untuk kemudian rodok pantes lah cara diceluk kiai kira-kira ngono. Asline padha wae. Utawa sitoke konangan sitoke ora mek ngono to. Asline padha wae. Awakmu dolan misalnya ndelok dangdutan apa nyapa, sajane Ikdam yo pengen. Pengen. Banyak hal yang membuat dia nggak datang. Iki engko terus lek jamaahku melayu piye? Iki engko lek bojoku ngamuk piye? Kayak ibu-ibu tadi mengatakan bahwa hanya Mas Ikdam dan Sabili Taubah yang tidak menyakitinya, itu coba kita cross check ke Ning siapa itu namanya Garwo? Ning Nela itu. Coba tanyakan orang yang paling dekat, karena hanya orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling kita cintai, yang punya kemampuan menyakiti kita dengan sekuat-kuatnya. Sampean omahe Banyuwangi, sampean omahe Brebes, ya mesti ae gak tahu cetok ngerti-ngerti mek. Gus Ikdam ya Allah, Padang tok. Ya mesti ae takok ning Nila. Bagaimana saudara Ikdam sejatinya? Ya takok ning Nila kuwi. Allah khairin tawahamahu. Kemudian beliau teruskan, la'alal muhib qad naja wal mahbub la yadri halahu. Atau ada beberapa yang lebih pas lagi, la yudra haluhu. Sangat mungkin kemudian jenengan-jenengan yang mencintai Mas Ikdam karena Allah Subhanahu wa taala, karena pengen berubah pelan-pelan untuk menjadi orang yang lebih baik di sisi Allah, jenengan kabeh selamat, kemudian kula wong-wong semua anggap api-api Mas Ikdam koyok kiai-kiai yang lain jelungup mergo terlalu bangga ketika beliau anggap ketika panjenengan semua anggap ini adalah orang yang baik dan benar. Artinya sampean hari ini mendengarkan omongan saya, mendengarkan dawuh-dawuh dari siapapun kiai yang tadi sudah menyampaikan nasihatnya, sangat punya potensi kemudian sampean itu lolos luwih cepat daripada kita-kita yang kemudian dihisab lebih panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin banget, tapi tenang, pancen awake dhewe umat bahkan Nabi yang hari ini malam ini kemudian kita bacakan riwayat sirah perjalanannya. Ini bulan-bulan ulang tahun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asmbuh modele piye ae, pancen awak dhewe kabeh pancen jatah selamat. Positif kuwi, tenang ae, wis ora usah kok cilik ati apa piye, wis tenang ae. Makane kula niku lek ana kiai-kiai rada gualak kuwenceng, kadang-kadang kula nggih mboten patek setuju kula niku. Saestu niku. Mergo kadang-kadang lek kekencengen niku aku wedi terus aku ya kenek pisan. Nah, gitu piye wong kelakuane padha. Nggih. Lagian hampir semua kiai, hampir semua santri mesti kalau sudah agak senior dia baca kitab namanya Hikam. Meh kabeh santri mesti tahu maca kitab Hikam. Di mana Asy-Syaikh Abil Hasan As-Sadili ditulis oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Oh, sama iling-iling lah budrek wis koyo ngono tok iki. Syekh Abil Hasan As-Sadili, lek Thariqah Sadiliyah tau krungu kowe? Belum. Ya wis gak apa-apa. Ana ning donya iki jenenge Thariqah Sadiliyah. Artinya cara kita mendekat kepada Allah melalui beberapa hal-hal yang dibangun, yang ditulis, yang digubah oleh Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadili rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan bahwa orang yang pengen nang donya iku gak ana wong maksiat, wong sing duwe cita-cita nang donya iku gak ana maksiat, itu berarti qad ahabba alla yadhhara maghfiratullahi subhanahu wa ta'ala. Dia adalah orang yang pengen Allah tidak tampak maghfirahnya, tidak tampak betapa maha ampunnya beliau. Sebanyak apapun dosa kita, itu sangat punya potensi untuk kemudian diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dia juga tidak pengen syafaat Rasulullah ini bekerja dengan baik.
bahkan jeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sempat mengatakan, kak iling-iling hadis model ini pancen kak iling-iling dan tidak pernah lupa dari otak saya. Walladzi nafsi biyadih, ini kata Rasulullah, walladzi nafsi biyadih laulam tudznibu la dhahaballahu bikum wa la jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Demi Allah, ini ciri kanjeng Nabi, demi Allah, lamun awakmu kabeh dadi wong saleh kabeh, dadi wong apik kabeh, ahli jamaah kabeh, wong apik kabeh, gak ono sing maksiat blas, la dhahaballahu bikum, pasti mblitar akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kok amin gitu iki? Diselesaikan itu artinya mblitar ini akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kabeh langsung dipateni secara massal kabeh pangeran. Dan kemudian didatangkan garangan-garangan yang istiqomah melakukan dosa tapi juga telaten untuk meminta ampun kepada Allah. Pada akhirnya dia akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Artine wong akeh dosane kaya kita iya enek gunane ning donya, Pak. Dadi ojo. Ini penting untuk menunjukkan bahwa Allah masih memiliki ampunan yang sangat luas bagi kita semua. Tapi ya ingat, Abu Bakar As-Siddiq sebagai sahabat terbaik Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa innallaha yaghfiru al-kaba'ir falatai asu. Allah Subhanahu wa taala itu mengampuni dosa-dosa besar. Dosa-dosa besar. Kamu jangan sekali-kali putus asa untuk mendekat kepadanya. Tapi wa yu'adzibu as-saghair fala taghtaru. Tapi Allah juga punya hak untuk menyiksa kita hanya karena kesalahan-kesalahan kecil. Maka jangan kemudian kamu merasa aman dan nyaman. Artinya ada kudu tengah-tengah lah. Kadang-kadang nek ono orkesan wong yo jenenge Agustusan yo ndelok. Tapi nek wayah maulidan teko ngarep dhewe ngoyo. Ngoyo iku penting. Ngoyo supaya supaya lungguh ning ngarep iku rada penting. Karena untuk membuktikan bahwa aku gak mek orkesan tok lho ngoyo kuwi. Aku maulidan ya ngoyo. Kama taqadda adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfatan. Sebagaimana kita ini semangat ketika melakukan hal-hal yang kurang baik, harusnya kita lebih semangat ketika melakukan hal-hal yang baik. Lamun awakmu budal saka Banyuwangi, rene sowan lamun to awakmu budal saka Banyuwangi ning Surabaya misale, pengen delok sapa artis sapa misale, Denny Caknan misale, utawa sapa sing tau rene Rawame coba Happy Asmara misalnya, dengan kecepatan 70 km per jam, tolong untuk datang di Sabilit Taubah usahakan 80 km per jam. Nah, kira-kira begitulah kira-kira. Iku contohnya ngono kuwi, ya pancen kudu ngono kuwi. Orang itu nggak usah sok hebat, nggak usah sok baik atau bagaimana. Makanya aku jane mau rada sedih nyawang awakmu gaya-gayanan nggih klambi takwa, nggih klambi. Lah ya, aku batin. Ini bukan kamu, paham gak ya? Wah. Iku gek nyapa awakmu gawe wah kopiahan kaji. Ya semoga-moga kabeh do iso kaji. Gini loh, Islam itu tidak ditentukan oleh kostum, Pak. Islam itu sama sekali tidak ditentukan oleh kostum. Kita ini hanya diperintahkan untuk memakai yang layak. Kam mim mubayyid lisyabih mudannis lidini. Kata Abi Ubaidah Ibnul Jarrah. Ustaz saya gak tahu krungu neh awakmu. La ilaha illallah. Tapi gak apa-apa. Iki ceritani, di antara sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang dijamin masuk surga, itu salah satunya ya ini Abi Ubaidah, aminu hadhil ummah, orang yang paling bisa dipercaya dari umat ini. Beliau mengatakan, kam mim mubayyid lisyabi mudannis lidini. Banyak sekali loh orang yang pakai pakaian-pakaian bersih, orang yang pakai pakaian-pakaian sopan, tapi kelakuannya merusak agama ini. Oh betul ciri ibu-ibu. Ya terserah sampean lah Bu. Tapi pancen ngono kuwi. Kam mim mukrimin nafsahu wa huwa laha muhin.
Banyak orang yang pengen mengangkat harkat dirinya, padahal kelakuannya jelas membuat dia rendah di mata siapapun, apalagi di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya beliau meneruskan wasiatnya, badiru as-sayyi'at al-qadimat, bolo-bolo ST kabeh. ST itu apa singkatannya? Sabilut taubah, sabilut taubah. Muga-muga ndadekne awakmu ST sing santri nyel, santri tenan. Muga-muga awakmu kabeh dadi santrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat jalure Mas Ikdam lan para masyayikh, para kiai. Dawe Abi Ubaidah, beliau mengatakan bahwa badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Sudahlah, kita semua ini boleh rawat, boleh rusak, boleh bermasalah di masa lalu, tapi tolong pelan-pelan berubah ke arah yang lebih baik, ke arah yang lebih positif. Sampeyan biyen gak tahu sholat misalnya, tenang Pak, sudah mulai latih, wah malah gua ya mau kulo sakniki Gus, bukan hanya sholat fardu, kulo pun tahajud, bahkan kulo sakniki pun wiridan. Ya, aku langsung tersinggung aku kok ora tahu ya, aku langsung ning atiku langsung jambret. Lah kok solih dee mbek aku aku batin kok malih solih dee kan mbek aku. Apa awakmu mau itu? Nah, lah iya, bah aku gak istiqomah, awakmu kok wis istiqomah, awakmu dongane wis mandi, aku kok ora, betul gue. Top, wis ngeri. Iki mau sapa iku sing Brebes mau, gitu. Sing Brebes milih mau lho. Ah iku mantap iku wis luar biasa. Kodong kuwai, alhamdulillah barokah wiridan yang diijazahkan oleh Gus Ikdam. Saya sekarang punya mobil pribadi. Lepasan duwe mobil gak kuat bensini. La ilaha illallah. Ada. Guys, ya wis lah gak apa-apa. Oh ya. Saksine sapa mau? Ya. Luar biasa, bojone hanya menjadi saksi akan semua kelemahannya. Aduh, melas ya. Badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat, fa inna ahadakum law amila minas sayyi'at ma bainahu wa bainas sama summa amila hasanatan la'alat fauqas sayyi'at hatta tahmurahun. Bolo-bolo garangan kabeh, garangan wati kabeh. Walaupun dosa kamu itu, kalau misalnya kita bariskan, kalau misalnya kita pasang kayak kita masang Lego misalnya begitu, atau kita masang barrier ini misalnya, ini sepanjang bumi sampai langit, kemudian kamu melakukan satu kebaikan, niscaya satu kebaikan itu akan menutup semua kesalahan yang pernah kamu lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iki dawi Abi Ubaidah aminu hadhil ummah, orang yang paling terpercaya kata Rasulullah dari umat beliau, yakni Abi Ubaidah ibnu Jarrah. Muga-muga dosane awake dhewe kabeh di ngapura. Baru kayak awake dhewe melu seneng, melu maulidan. Tenan iki, maulidan iki Masya Allah tenan Pak. Mulutan niku ini penting bagi kita semua, hanya untuk menunjukkan ana gurune para kiai kita namanya As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Sangel ki moterone tok sangel jenenge. Intine dawe ngene, bahwa betul cocok. Nah aku cocok wi. Wis kowe nyandak gak nyandak pokok nyanding. Nyandak gak nyandak pokok nyanding. Ngene masalahnya. Apa meneh maulidan ngeten iki. Saya percaya betul bahwa ketika Ma'ruf Al-Karhi mengatakan bahwa man hayya'a li ajli maulidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwana wa awqada siraja wa labisa jadida wa ta'attara wa tajammal ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu ma'an nabiyyin, hasyarahu fil firqatil ula ma'an nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Kita semua yang banyak dosa, tapi kalau kemudian kita punya kesempatan nalika misalnya awakmu kabeh Allah Subhanahu wa Ta'ala dilalah diparingi rezeki sing rada luweh, tolong adakan maulid, amune kan mek modal bensin, rokok, bensin, mangan ya tomak. Sapa rongko ning kono enek berkate. Enek gak sih?
Bah, mantap. Iki maulid tenan berarti. Mergo maulid itu identik dengan itu, man hayya atau aman. Siapapun yang kemudian mengeluarkan uang untuk ngasih makan. Untuk ngasih makan karena maulid. Kemudian dia mengumpulkan banyak orang, tetangga, keluarga. Lho apa meneh koyo Mas Ikdam ini. Nglumpukne bajingseng sakmene akeh ya. Wa auqada siraja. Tadi itu saya sempat ditunjukkan oleh istri saya pembukaannya maulid malam hari ini. Wow kan awal kan nonton lampu-lampu Pak, gitu Pak, lampu-lampu luar biasa. Wa auqada siraja. Artinya untuk menunjukkan rasa bahagia atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lo lampu-lampu luar biasa. Biasanya lo lampu-lampu iki apa jajal? Salone mau kayak apa mau? Wah. Hari ini lampu salon untuk maulid. Wala bisa jadida. Biasane kaosan sing ora patut kathok. Wala bisa jadida. Biasane kaosan sing ora patut kathokan cekak ngalor ngidul rokok numpang kancane ngopi ngejake gegeri tapi njaluk dibayari. Wayah maulid kemudian dia sok-sokan nyolong klambi takwane bapake untuk ngurmati maulid Mbah Kanjeng Nabi. Orang-orang kaya itu hasyarahullahu ma'al firqatil ula minan nabiyyin, ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Orang-orang kayak gini besok los dia akan jalan mendampingi para nabi. Ora usah dihitung kelakuane, wis pokoke iki wong semangat maulid kabeh melu. Rata-rata wong NU Pak ngene iku Pak. Sing rada percaya kabeh maulid. Lho nggih. Wis tenan niku. Pokoke paham ra paham, nyandak gak nyandak sementing bagus. Bagus. Kowe kuwi sangat mungkin kayak ibu-ibu tadi itu, mencintai, berharap, bersandar, bermimpi untuk bersandar kepada laki-laki yang gak jelas apa terus pokoknya apa mau sampai aku malah dilok nih semua laki-laki semua. Aduh. Iki ojo lali wong sing bakal nyafaati jenengan mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala kuwi wong lanang jenenge Gusti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo kuwabe mu anggap kuwabe kaya wong sing tau cethok mbek awakmu, Loh. Ya, Bro. Loh. Hari ini tumbuh penerus-penerus terbaik umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja mau anggap masa lalumu kuwabe ning kene-kene. Wah, kuwabe wong lanang bajingseng. Wah. Iku sing gong tau melu sabilu taubah, Sing wis melu ngerti carane supaya gak konangan. Pancen goblok tenan kowe panjenengan. Pokoke ngono malah tepuk tangan. Aku mau tekan ndi sampe lali ae. Wes pancen aduh almar'u iku ala dini khalili fal yang dzur ahadukum mayu khalil. Aku mau rodok pinter cetha awakmu lho goblok aku langsung marah lho tenan aku sampe lali tekan ndi mau aku critane apa sampe lali ae. Oh, tapi gak apa-apa goblok-goblok lah pokok awake dhewe ketulis wong sing demen mbek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pintero, hebato, sangaro, guanteng kaya model Sayyidina Roni ngono kuwi. Lek urung cinta mbak Kanjeng Nabi Muhammad, abot saudara, abot. Tenan, awakmu kudu demen mbek Kanjeng Nabi. Wajib iki kuwi. Aja gaya-gayanan wis duwe nabi terus gak gelem ngakoni nabine awake dhewe, Apa-apaan, Kita loh dengan sangat yakin dan penuh kemantapan nabimu adalah satu di antara utusan Allah Subhanahu wa taala. Tolonglah, ini adalah orang terbaik yang pernah diciptakan oleh Kanjeng Nabi adalah orang yang terbaik yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tolong imani dan cintai juga. Sayyidina Roni. Malah mantuk-mantuk ya, moga-moga mantuk-mantuk tekan hati tenan. Loh Kanjeng Nabi, mohon maaf ibu-ibu tadi yang ingkar dengan laki-laki tadi. Ibu-ibu yang nggak percaya sama sekali dengan laki-laki, mohon maaf.
Rasulullah niku lanang dan sangat benar-benar bertanggung jawab akan keselamatan kita baik di dunia ini sampai di akhirat nanti. Shallu ala Nabi Muhammad. Pelaku maca goban. Aduh, Pak, atasi Pak Kapolres. Tenan. Lek ono wong aduh ya gak bisa. Aku ampun aku lek musuh ibu-ibu ya. Karena ibu-ibu itu satu-satunya makhluk Allah taala yang memang didesain untuk tidak pernah salah. Ya. Pun wis manut Bu, pokok sampean bener. Tapi Mbah Kanjeng Nabi niku Bu, ganti tenan mbek awake dhewe. Kenapa kemudian sampai kita kamu wis ngantuk? Kak terus ya. Las. Ya, oke. Tapi pancen Mbah Kanjeng Nabi ganti tenan mbek kita ndak. Kanjeng Nabi iku kita lek ngenang lek nyeluk kancane ndak ngono to. Kayak iki lho, wong Kudus. Mbah Kanjeng Nabi ganti tenan mbek awake dhewe. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nalika maca wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kanjeng Nabi nalika ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda itu diturunkan, yang artinya adalah kamu akan diberi hadiah oleh Allah Subhanahu wa taala yang kamu akan puas, kamu akan bahagia. Apa kata Rasulullah? La ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan pernah bahagia dan puas kalau masih ada satu pun dari umat saya yang kemudian tercecer di neraka. Artinya awake dhewe iki pancen setelane setelan surga Pak De. Dadi nek awake dhewe sampai susah sumpek, wah cah surga kok sumpek iku piye? Cah surga kok galau iku piye? Kita ini setelan-setelan surga. Makanya KTP yang dibuat itu kan sifatnya 5 tahunan. Itu memang KTP sementara. KTP asli kita, alamat kita adalah Jannatin Naim, Jannatil Mukim. Allahumma pancen ngono, Pak. Pancen ngono. Ketika Rasulullah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, wonten ora-ora mahsyar. Ketika beliau sangat serius untuk memastikan semua umatnya selamat, dan beliau menundukkan kepalanya, langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad irfa' ra'sak, angkat kepalamu, kul yusma'lak, ngomonglah, kamu pasti akan didengarkan, wasal tu'toh, kamu minta apa saja pasti akan kuberi, wasfa' tu syafa', kamu pengen nolong siapa saja tolong, pasti akan aku selamatkan, pasti akan aku bebaskan. Langsung Kanjeng Nabi dawuh, umat kula. Ya peduli kaya awakmu ngene iki sing bae po. Cara bahasane Mas Ikdam apa mau ngrepoti apa? Ngrepoti petugas. Ngrepoti. Lah awakmu ki ngrepoti petugas modele kaya jebor, kaya Pak Tato, gak sing mau repoti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam blok. Fayugal intolik, sudah kamu berdiri, berangkat. Fa'ahrij manggana fi qalbihi adna miskali habbati hardal min iman. Masuk neraka. Coba kamu cek, kalau ada setitik, secuil, seukuran atom keimanan, keluarkan semua dari neraka. Kowe kan kowe, ya aku barang. Lah, tapi aku beda mbek awakmu. Aku iku imanku gede. Permasalahanku beda mana yang mlebu neraka kuwi. Aku mbek Mas Ikdam mlebu neraka gak mbek awakmu. Aku sesuk mlebu neraka tetep viral. Loh. Wih, saudara, awakmu enek ning kene to? Wah. Mas Azmi. Oh ngoten nggih, Mas gak ndelok aku. Nah, ngene iki ya. Saudara Azmi. Garangankah dia? Ya karo, gak apa-apa gue. Ya,
Ya garangan tapi rada resik ngono. Iya lah. Kalau kita rata-rata orang santri wong ngaji iku mlebu neraka, faktornya yang paling sering adalah karena dia banyak yang ia ketahui tapi sedikit yang ia amalkan. Dan yang membuat dia lebih dalam masuk neraka adalah ketika dia banyak perintah kebaikan, kemudian dia tidak pernah melakukan kebaikan itu. Dia sering melarang hal-hal yang buruk, tapi dia juga istiqomah untuk mengidam-idamkannya. Nah, aku isi nyebabi awake dhewe njlungupe nang kono. Beda mbek awakmu rada berkelas awake dhewe. Dan kiai-kiai model kaya awake dhewe besok di nerakanya juga di tengah. Artinya akan menjadi tontonan jutaan umat yang masuk neraka. Kita semua. Ya kiai-kiai, ya aku bareng lho. Betul awakmu ki pancen mau welas tenan, iki ora salat, iki ora zakat, iki ora. Tapi nek zakat insyaallah awakmu gak mungkin mlebu neraka gara-gara zakat. Sing arep mau zakat iki lho apa? Ya wong-wong iki lho, kaya Pak Yani perang ngene iki ya. Iki jelas digandoli malaikat faktore kurang loman sing ora los blas lagi kira-kira ngono. Wis genah-genah kiai ning ngadakni maulid gak nyumbang. Nah ngono kuwi segara ide gandol wis ngono-ngono kuwi. Tapi enggak, insyaallah Pak Yani gak nyumbang lah. Ya mek titik ngono lho. Nyumbang ya Pak ya. Khusus awake dhewe tambah ono ndak? Lelek Roni wallahu alam, dia punya kamar khusus. Dek kamare khusus inden. Alhamdulillah. Tapi pada mlebu neraka nih, dan kemudian kita semua akan diselamatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo gaya-gayanan, awakmu mboten Gus, kula mboten mungkin mampir neraka, gundulmu cepot. Apa nih enggak mungkin? Sekelas Abu Bakar ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan orang terakhir keluar dari neraka, langsung beliau matur kanjeng Nabi, jenengan dongani jenengan pangestoni, mugi-mugi tiyang terakhir niku kula. Orang terakhir itu saya, iku kelas umat terbaik. Orang terbaik, apa nek awake dhewe kok gaya-gayanan surga iki, on the way surgane mbahmu. Poso ya. Kok bolong iki tau nglakoni. Lah ngono lho, aja gaya-gayanan mok tutup-tutupi. Lah, masih aku, padha wae. Aku iku poso kuat mergo turu. Siji turu pindho isin. Loh, iya toh. Makanya aku lek entuk undangan misalnya, apa lek posoi undangannya apa istilahnya ngono kae? Kok buka bersama duduk pengajiannya temanya apa jenenge? Nuzulul Quran. Nah, wah seneng aku. Apa maneh ada sing kira-kira oleh mokel. Oh mesti budal aku ya. Lek undangan Nuzulul Quran Blitar, bayuh iki dosa tok iki malah Nuzulul Quran mana? Misale Jawa Tengah, Semarang, Jakarta. Budal. Ini kesempatan kita menampilkan diri. Mergo mokel, aslinya podo ae, bedanya awakmu luwih tatak ngedepi malaikat daripada awake dhewe kira-kira ngono ya. Lah awake dhewe iki asline pengen dianu tenan. Aku iku tahu. Poso-poso, ndilalah ibu kula niku kan nek libur siam niku kan bolo-bolo santri niku kan do mantuk. Bocah-bocah gak jelas niku kan do mulih kabeh. Akhirnya anaknya sangat terbatas sekali. Kemudian ibu niku dawuh, nah biasanya nek menjelang lebaran itu kan ada kayak semacam tukar uang baru itu loh Pak. Ini zaman jahiliyah mbiyen iki. Artinya wis lawas sih. Wis pokoknya aku akhirnya neng bank, neng Kediri. Ida utrika Kediri ku maksudku kutha. Lek ngene aku kan desa masalahnya. Ya padha ambek kila apa jenenge? Pak apa ki Karanggayam ngene iki lho. Wis padha-padha eleke jenenge asline. Mungkin aku jenenge Pelosok, kini Karanggayam. Tapi dari Pelosok dan Karanggayam, insya Allah akan lahir bibit-bibit terbaik untuk bangsa yang kita cintai ini. Budal lah aku, dilelah kena Bangjo. Bangjo niku jenenge apa to Pak asline? Traffic light. Traffic light. Takok juragane, fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takok ahline. Takok Pak Kapolres. Ngomong Kapolres, opo ya jenenge lali? Ternyata gak lali deh. Ono Bangjo mandek. Lampu merah kita berhenti hanya untuk derek dawuh panjenengan Pak.
Asli teng Quran mboten enten, teng kitab mboten enten. Asline Pak itu Pak, niki murni kula nderekaken panjenengan tok Pak. Mandek lah. Wis penak-penak ndelok ning pedah ngono iki. Kula kan digonceng, kula teng wingking digonceng. Ngetapel pengen wis kok yamene jam 8:30 isu. Tolah-tolah lah kok enek bocah iki dengan santainya nyekel gitar cilik ngono kae, gitar welek senare mek 3 ngono kae. Sing suarane gak jelas. Kebal, kebul. Beh. Nyapo kok sing dadi Gus aku kok gak dheke ngoten iki. Cingseng tenan ngoten iki. Kayak ngono ya Cek sempat makani awake dhewe ngometungi beh gaplek batin kowe. Jo aku ngambune rokok beh. Lho, asline pengen mokel koyo sampean ngono kuwi. Isin. Asli, Mas Ikdam delok di pameri, wom tenan. Apen ndi wonge menungsane sing tato tok lho. Sak bathuk-bathuk enak tatone, bathuk endi enek tatone kuwi? Sampai apa Gus? Lato-lato iki piye? Wis pokoke lha iku. Saudara Apen gue angger upload di tempat-tempat yang menarik begitu, aku yakin Mas Ikdam jane yo pengen dijak rono. Tapi bae lek konangan ST piye konangan gerangan-gerangan piye gitu. Asline ngono padha wae. Maka tidak layak siapapun di antara kita kemudian merasa lebih baik dari yang lain. Moga-moga kita semua dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting iki terakhir iki. Loro, siji, jangan sekali-kali kita merasa sudah baik karena kemudian kita hanya sekedar istiqomah melu ngaji, malah jadi istiqomah jamaah, malah biasa saja. Teruslah berharap moga-moga apa yang kita lakukan ini benar-benar diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kayak tadi didhawuhkan oleh Mas Ikdam, muga-muga awake dhewe kabeh estu-estu diakoni santri-santrine para kiai-kiai sing nyambung sampai Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan awakmu aku yakin awakmu iku kan bocah sing duwe perasaan. Iki istimewane awakmu timbang aku iki mek sitok-tok asline. Lek masalah ngalime kan ya jelas bae. Kowe arep ya. Gak istimewamu mek siji tok. Ketika kamu berangkat dari rumah dengan segala keterbatasan yang kamu miliki, kamu penuh perasaan bahwa kamu adalah pendosa di mata Allah Subhanahu wa taala. Iku Pak. Sedangkan mungkin kayak saya ini berangkat dari rumah hanya sekedar pengen nyopo awak-awakmu, pengen gojloki awak-awakmu, tidak memiliki niatan yang sebaik kalian semua. Maka daripada itu saya minta dengan sangat dengan ketulusan hati sampean ndongakno muga-muga majelis iki istiqomah. Muga-muga sahibul majelis kayak Mas Ikdam sak keluarga khususnya Bunyai iki jimat. Bunyai Rit iki jimat. Mas Ikdam iso kaya ngene iki barokahe Bunyai. Ojo gaya-gayanan ngomong Mas Ikdam, aku iki pancen mbuh. Aku iki pancen istimewa tenan. Satu-satunya makhluk Allah Subhanahu wa taala sing pantes ngomong aku iki pancen mbuh iku mek Bagio almarhum. Ya. Bagione kirone lho. Aku ini pancen bolik lagi. Tapi Mas Ikdam tidak punya satupun, tidak punya kelayaan dari sisi manapun untuk merasa bahwa apa yang ia terima hari ini adalah berkat dia yang sangat luar biasa. Tidak. Mas Ikdam ini pancen putu-putune keturunannya wong solih-solih dan kemudian dituai, dipanen oleh beliau. Makanya nek DE sampai kemudian merasa lebih hebat daripada pendahulunya, mohon maaf. Pendahulumu mampu menciptakan kamu. Buktikan bahwa kamu juga akan memiliki penerus yang tidak kalah bahkan lebih baik daripada kamu. Aku mau disebut jenenge mau tepuk tangani. Susu aku kaya Deni Caknan tenan aku. Iki masalah tapi gak apa-apa. Gak apa-apa. Aku gak tahu mau undang sing pasane penyanyi-penyanyi model ngono gitu Mas. Leh, apa-apa. Gak apa-apa. Aku gak tahu mau undang sing pasane penyanyi-penyanyi model ngono gitu Mas. Leh, goblok-goblok kowe. Wayah ngono kuwi kan aku iso berkamuflase. Ya lho. Iso gayane melu ndelok tapi dengan alasan nekani ya kan gak nemen-nemen konangane ya ora ini kapan-kapan diundang nih ono penyanyi-penyanyi sing top ngono kuwi lah wong rene sing nyusul belas gak berkualitas Apen
Pak Tato tak kowe nyapa rene kowe. Aman Pak, aman apa nih? Kowe nyapa rene iki jelas ngrepoti petugas. Tuwa kok teko ngekeki penggawean. Gak jelas teraku nyapa aku. Ayo Pak, sudah ditunggu banyak umat. Wah iya aduh. Baes nunggu model mek ngene-ngene iki la ilaha illallah. Aduh. Iki muga-muga Mas Ikdam terus sehat. Kudu sehat Mas Ikdam iku. Mas Ikdam iku termasuk ketololannya adalah lho nek awakmu gak oleh muni ngono kuwi, paham gak ya? Adalah terlalu cintanya Mas Ikdam terhadap jamaah Sabilit Taubah. Itu salah satu ketololannya. Dimanapun rasa cinta pasti akan menyiksa. Semakin kamu cinta, semakin kamu tersiksa. Orang yang sangat mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala merelakan dirinya untuk tersiksa setiap hari dengan melakukan ibadah-ibadah dan ketaatan-ketaatan. Di mana semua yang lain pada tidur, nonton bola, nonton Liga Champion, ndelok YouTube, ndelok TikTok, dia akan bangun kemudian wudhu di masa-masa yang sangat dingin, kemudian sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keseksa, Pak. Kayak jenengan lah Pak, saking cintamu kambek ibu-ibu, super. Yo gak terus nih, gak situ. Mulai bahaya iki. Gak situ. Pokoknya ibu-ibu top. Top. Wes gak ono salai, los. Tanpa hisap. Aduh. Ya walaupun Bu, wis pokoke pratel kula musuh jenengan. Makanya aku mau ning Sidoarjo, kula cerita. Kula ning Sidoarjo to, Pak. Kula ning Sidoarjo cerita. Sudahlah, ibu-ibu itu mau melakukan apa saja bebas itu. Tidak apa-apa, bebas. Karena tidak ada satupun orang hebat yang kemudian tidak dilahirkan dari ibu-ibu. Pun jasa jenengan pun masya Allah pun, pokoknya sip. Pun jenengan bebas. Artinya jenengan tidak mungkin kemudian kita nilai hanya dengan sekedar jenengan riting kiri kemudian tahu-tahu belok kanan. Tidak, jenengan jauh lebih hebat daripada itu semua. Pokoknya top. Wes oke. Kalau temu-temu cerita, jangankan sekedar belok kanan secara mendadak. Bahkan Kanjeng Nabi niku ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku itu wong pertama kali mlebu surga dan saya yang pegang kuncinya. Saya yang buka pintu pertama kali, tapi tahu-tahu saya disalib oleh ibu-ibu. Kan biyen ibu-ibu iku mesti ngono kuwi. Aku iku penak-penak di patwal. Patwal itu cukup bahaya. Wes, nek wong wani nyedek iki enek. Ibu-ibu dengan tenangnya tahu-tahu berada di tengah patwal dan mobil saya. Kambek supirku arep dibel. Ojo. Tenan ojo. Semakin mobil semakin menakutkan bagi kita semua. Sudah. Sudah. Los. Wes terserah. Ibu-ibu arep piye pun terserah. Kira-kira ngono kuwi lah. Tapi kita semua bisa seperti ini karena doa beliau-beliau. Moga-moga ibu kita selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun nggih, ngoten mawon. Semoga muga-muga awakmu kabeh iki bakale mundak apik. Mundak menarik dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundak marem nyawang sampeyan kabeh. Muga-muga awakmu, dulur-dulurmu, tangga-tanggamu, khususnya anak-anakmu bakale kan ora kabeh. Muga-muga bakale iki pancen salon biasane digehorek lho Pak. Lah ya, muga-muga anakmu bakale, muga-muga didadekno anak-anak sing apik. Moga-moga bisa meramaikan dunia keislaman, meramaikan madrasah-madrasah, pondok-pondok barokah demenmu ning Mas Ikdam yang merupakan jalaran utawa lantaran atau jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon khususnya dhateng Bunyai Irit. Estu ampun namung Mas Ikdam sing jenengan suwuk niki bajingseng sedaya niki jenengan dongani muga-muga dados ahli ilmi, ahli khair. Bocah-bocah yang berkualitas kemudian juga memiliki banyak isi tas. Lah tenan ahli khair kuwi cara bapakku iku maksudnya sugih. Sugih aja sampai kalah kambek. Tenan aja sampai aku lek trimo bes.
Aku wis gua ya gayanan deh. Gua ya gayanan tenan. Gak, muga-muga barokah dongane sedaya kiai khususnya dongane Ibu Nyai Rip. Muga-muga awakmu ya berkualitas secara keilmuan, secara pengamalan, dan kemudian muga-muga dimudahkan dalam rezeki. Tenan, cara bapak kula al khair niku maknane pancen sugih, Pak. Sugih. Mergo semua kata atau semua ayat dalam Al-Quran yang menggunakan kata khair sing asli nih maknanya kebagusan itu isinya adalah uang, isinya adalah kekayaan. Mergo tidak ada orang bagus di mata ibu-ibu kecuali yang isi tasnya cukup bagus dan ganteng. Tenan, awakmu juga gaya-gayaan. Makanya garangan wati yang hari ini belum laku. Ojo pisan-pisan percaya kabeh bajing sing teko dengan hanya sekedar membawa cinta. Ingat, kamu dibesarkan, dididik, dijaga oleh orang tua penuh dengan cinta dan kasih sayang. Ojo sampai teko modal mari kita mulai semuanya dari nol. Anggitmu pome Pak Yani nol, apa-apaan? Kamu ini dididik, disekolahkan, dipintarkan, teko-teko ono garangan teko. Ayo kita mulai kehidupan ini mulai dari nol. Nol apa nih? Tidak bisa. Ayo kita mulai dari tengah yang agak atas. Allahumma muga-muga awakmu kabeh paring gampang be Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung, ngapunten ingkang agung. Ahyon wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni adalah aktsaruhum alaiya sholah, memperbanyak membaca sholawat terhadap Rasulullah. Mulakno garangan-garangan niku ket mulai garangan lanang sampai garangan wati. Nek malam Jumat niku kula jak istiqomah maca sholawat. Walaupun saya kemarin di Hong Kong berangkat hari Jumat, kok di Hong Kong, Taiwan ya. Saya Senin harus minta pulang. Gus, ada beberapa orang bilang ke saya, Gus, 1 minggu ini masih kangen, Gus Idam belum ke ini. Waduh, saya Senin harus pulang karena di rumah ada tanggungan-tanggungan yang harus saya selesaikan. Ya ini teman-teman saya ini. Masya Allah, semoga perkumpulan kita ini dirahmati oleh Allah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, membahagiakan Rasulullah dan membahagiakan para guru-guru kita, masyayikh kita. Amin Allahumma amin. Kerjanya kan di Malang saya. Oh, kerjanya di Malang, Masya Allah. Namanya Tio ya? Iya, Tio. Sebelumnya agamanya apa? Kristen. Kristen. Ingin masuk Islam ikhlas? Apa ikhlas. karena ada paksaan? Ikhlas. Oke, siap. Ikuti saya ya. Mikir dicedek nih. Mikir dicedek nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Allahumma habib ilainal iman wa zainu fi qulubina wa karih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kapan-kapan kalau ingin belajar agama, belajar wudhu, belajar sholat, nggak usah sungkan-sungkan ke sini ya. Alhamdulillah. Orang tua agamanya apa? Kalau bapak masih Kristen, kalau ibu udah Islam. Oh ya, siap. Salam dari Gus Ikdam untuk bapak kamu. Iya, Pak. Siap. Kamu dapat uang 1 juta. Dari Abah Haryanto ini. Ciloro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tambahi 1 juta kas karo Pak Wabub 2 juta. 2 juta
Bapak Kampung Coklat 2 juta. Lah, Berarti malam ini kamu dapat rezeki 4 juta. Loh iki rezekimu. Bengi iki rezekimu luwih apik daripada aku. Rasa khawatir. Tenang ae. Wong bawa Islam dadi Islam sing taat ono tenan, angel kere. Nah, yes. Iki 4 juta kamu beli buku-buku pasolatan, belajar yang baik nggih. Insyaallah muga-muga rezekine lancar. 4 juta wis lumayan. Udah punya motor belum? Udah punya motor belum? Motor. udah. Sudah. Udah. Oke ya wis, ini 4 juta. Rezeki ini sampean nih. Diambil. Enggak apa-apa. Nama kamu siapa tadi lengkapnya? Lengkapnya siapa? Mik lengkapnya siapa? Tio Agus Dwi Hermanto. Tio Agus Dwi Hermanto. tambahi Muhammad Tio Agus Dwi Ramanto. Wis. Luar biasa. Sudah. Sering rutinan ke sini? Mike. Sering rutinan ke sini? Gimana? Sering rutinan ke sini? Belum sih, Pak. Belum. Belum. Ini pertama kali. Pertama kali. Lah pengen mlebu Islam kayak kapan? Kulo singin nggih pengen mlebu Islam cuma bingung, Pak. Belajarnya ten mana? Kan kulo dulu kan boten saged motong. Kerja. Akhirnya ketemu Pak Farid. Dan di situ semua teman-temannya rata-rata dari pondok Islam. pesantren. Dan saya bisa belajar dari mas-masnya itu. Dan dulu saya tidak segera masuk Islam soalnya saya bingung mau belajar kemana, mau mengaji masa iya saya mau mengaji campur anak kecil juga saya gak enak, malu. Gak usah malu sesuk. Gus Idam itu sama anak kecil, anak tolol banyak. Gak usah tok malu, tenang aja. Kita itu biarkan orang-orang bully itu kan orang hasut itu. Wis, kamu yang tenang aja. Ini Gus Idam mau ngaji temennya banyak ini mulai dari tes. Mulai dari Kapolres, ini ketua KONI, wakil bupati, wis bolo kabeh. Tenang, ora usah khawatir ngaji, nggih.